Ол кім? Хорезмнен көшіп келді. Өзбек пе? Жоқ, қарақалпақ. Екі бай жерге таласып, екі ортада біз далада қалдық. Жағдайымыз қиын боп тұр. Не дейсің? Алдыма келіп кешірім сұрамаса, мен мына құдықтың басына ерімді қондырмаймын. Мен бұл құдықты өзіммен бірге арқалап кетпеймін ғой. Не болды, баламау? Қалпақ маған қызыма жолама. Алдымен келіп әкем құда түсін деп жатыр. Саған одан басқа қыз құрып қалды ма? Маған басқа қызың керегі жоқ, көке. Қалпақтың қазып жатқан құдығы үстірттің үстіндегі ең терең шыңырау болғалы тұр. Ата бабам өмір бойы іздеп өткен жерасты дәриясын таптым. Мен таптым.